Ya aplicamos el Botox, ahora ya tenemos la persona abajo del secador. Le vamos a dar un espacio de unos 15 a 20 minutos dándole calor para que el Botox haga su acción. Una vez saquemos la persona del secador, entonces vamos a retirar el Botox de su pelo con agua y luego entonces vamos a pasar a darle el blower y luego plancha para que podamos ver el producto final. Y dentro de muy corto espacio de tiempo vamos a mostrarle cómo actuó ese Botox. Acuérdese de cómo usted vio el pelo al principio y va a ver cómo se ve el pelo como producto terminado. Un cambio total, radical en el pelo debido a la acción del Botox.